Noel Akimana, nkaba ndi Murundi, nsanzwe ndi n'umu entrepreneur, ndongoye entreprise Introbotics isanzwe ikora mu byo kubaka amaappareil electronique, electrique na informatique. Mugabo tukaba hanini dusanzwe umwanya munini gukora ubushakashatsi mu bijyanye no kubaka amahobo n'amamashini yikoresha. Nibaza yuko byinshi turaza kubivuga. Yego cyane. N'umunsi rero cyatumye tubagendera nuko hariho igikorwa mwakoze kidasanzwe, hari abamaze kukimenya mugabo benshi batarakimenya. Mwakoze imashini bita mu Faransa robot izoshobora gufasha mu bijyanye n'uburimyi. Iyo mashini mwakoze ikazorima, ikabagara, ikongera mbere igapompa n'imiti mu mirima. Nimutubwire icyo cyiyumviro cyabaje gute? Icyiyumviro cyo gukora imashini ishobora gufasha mu bijyanye n'uburimyi cyaje inyuma y'aho nari nsanzwe maze gutangura gukora imashini zikoresha zo mu bwoko bwa hobo, mugabo zozo zikaba ari zari gufasha mu byo kudetekta no kugenda bavuga ati no guhika ahari ibisasu biturika bita amamine antipersonnel. Akaba ari nacyo nari nagize ko icigwa mu nyigisho ziheraheza bijya byo kwandika ibitabo muri kaminuza. Ariko nabona yuko ku by'ukuri impinduka ifatika aba ariyo nokorera cyane cyane mu by'uburimyi, kuko ari cyo gisata gifata abantu benshi kandi kikaba gishobora no gufasha abantu benshi. Kinavuga ati reka rero bazitumbereze izi mashini mu bijyanye n'iby'uburimyi. Nca ndihweza ati mbega none nzoca nkorera mu byo gukora iki? Ngira ati iyi mashini ishobora gukora ibyo umuntu asanzwe akora, mugabo ahanini bikaba byoshobora kumugirira ingaruka nk'icyo gupompa ijya imiti mibi kuyihemuka. Hariho itera amakansere, hariho itari myiza mu gihe umuntu agiye arayikoresha ku bwinshi. Bikaba bisaba yuko umuntu amenya urugero rwayo akoresha, ndetse bikaca binafasha nuko iyo upomfye umuti ukwiranye n'ukenewe, birafasha mu gukoresha amafaranga make mu byo ushyira mu kurima, hanyuma hageze umwimbu ntusange wasohoye amafaranga menshi cyane. Rero niho naciye ngira ati reka mfatire kurima, apana kurima kujyaye kubagara, pompa no kuvomera. Ibyo bikorwa bibiri ni ibikorwa bifata umwanya muremure cyane, kandi kenshi aba ari ibikorwa byisubiritse. Nk'icyo guvomera igikorwa ugumukora, kandi biba bisabwa yuko igiterwa kubera cyifitiye urugero rw'amazi kiba gikeneye, uba ukeneye kumenya mbega harageze cyangwa ntiharagira gupompa. Urumva ibyo wonye ni ibintu ari umuntu arinda gushika mu murima, cyari ibintu birebire. Ariko imashini yoyo iba ifise utwuma dupima mbega umunyota w'isi ungana gute, hanyuma ikamenya iti harageze gupompa cyangwa ntiharagira, cyangwa kuvomera. Ari nako kuvomera. Gupompa irabanza ikaraba, igafata amasanamu, ikaraba mbega umuntu apompa arapompa mu gihe igiterwa kigwaye. Ni ugufata amasanamu, hanyuma bibonetse yuko ku by'ukuri bikenewe yuko umuntu apompa akabwira umuntu apompa, hanyuma no kumenya mbega umuti mpompa ungana gute, urugero rw'umuti upompa. Kuko ubwiye ugapompa n'ahatari ku biterwa, kumva yuko ku by'ukuri busesaguye umuti, haba hakeneye yuko upompa umuti ukwiriranye niyo ukenewe, kandi ugapompa igiterwa, apana gupompa hose. Hanyuma icyo kubagara kubera iki nagishitsemo, ugiye kuraba abantu bafise amatongo manini cyane, kubagara ni igikorwa gisaba uburyo bwinshi, kubera bisaba ko ushyiramo abantu benshi cyane, kandi baba bafise umwanya muto.
kuko utevye uza gusanga iyo wahereye kandi vyasubiye kumera. Rero biba bisabwa yuko iyo mashini iba yoshobora gukora ibyo bikorwa byose uko ari bitatu, yo nyene yikoresha idakeneye yuko umuntu agenda arayitwara canke ibyo bita kuyiterekomana. Ico ikeneye ni uko ironka ayo mazi ivomeresha cyangwa uwo muti wo gupompa, hama mu kubagara naho ico izokora izogenda iraraba ikoresheje kamera ikaraba igatandukanya igiterwa n'ikitari igiterwa, ni ukuvuga ivyatsi, hama ikarandura icyatsi igasimba igiterwa. Rero ni muri iyo ntumbero ariko nubaka iyo mashini, icyo gituma turiko turanayigira ku bushakashatsi, ni kugira ngo tworohereze umurimyi ku buryo bw'uko umurimyi ejo azoba ari umuntu umutunzi yifuza kuba, kuvuga kugira ku buryo umutunzi yifuza kuba umurimyi, kubera umurimyi niwe yazoba yabaye umutunzi kabisa. Ni nayo ntumbero.